Żydzi domagają się odszkodowań od państwa polskiego, to znaczy od podatników polskich, z tytułu mienia utraconego tam przez tych ofiary Holokaustu. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli w Ameryce umrze Polak, obywatel amerykański, który ani nie zostawił potomstwa, żadnej rodziny, ani nie sporządził testamentu, to nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, że wszyscy Polacy mają do majątku pozostawionego przez tego człowieka jakieś bliżej nieokreślone prawo. Dlaczego? Dlatego, że my rozumujemy kategoriami prawa rzymskiego, nawet jak nie zdajemy sobie z tego sprawy. Tak jak pan Jourdain nie zdawał sobie sprawy z tego, że mówi prozą, a mówił. Prawda? To my rozumujemy kategoriami prawa rzymskiego, nawet jak sobie nie uświadamiamy tego, ale tak po prostu mamy to we krwi. Natomiast w cywilizacji żydowskiej jest inne podejście do zagadnień własnościowych, podejście trybalistyczne, podejście plemienne. Do majątku pozostawionego przez jakiegoś Żyda mają bliżej nieokreślone prawo wszyscy inni Żydzi, bo to jest mienie wprawdzie nie tamtego człowieka, ale to jest jednocześnie mienie plemienne. Otóż w kręgu cywilizacji łacińskiej ten pogląd został przezwyciężony jeszcze w głębokiej starożytności na skutek rozróżnienia między prawem publicznym i prawem prywatnym. Tam to nigdy nie nastąpiło. W związku z tym mamy teraz taki konflikt interesów, który realnie istnieje. Prawda? Realnie istnieje. I nie przesądzając sprawy, kto tutaj ma rację, nie wartościując, że tamto podejście jest lepsze, czy nasze gorsze, musimy zdawać sobie sprawę z tej różnicy i mówić o niej bez lęku. I mówić o niej bez lęku. I bez fałszywego wstydu, bo prawdziwy nam wystarczy, prawda? Po co fałszywy wstyd jeszcze, jak prawdziwy nam wystarczy?